linggih gedong penyimpenan di Pura Dalem Puri, Banjar Tabesaya, Desa Peliatan, Kecamatan Ubud, kebakaran. Dugas Minggu 20 Maret, sawetara jam 2 tengai. Kejadiane ene ulian sander krebek pas ujan bales. Kejadiane ento pertama gati tawanga teken Jero Mangku Pura Dalem Puri Tabesaya, Mangku Gusti Ngurah Putra. Sawetara jam 1.30 tengai, ia teka ke Pura Dalem Puri Tabesaya lakar ngaturang banten ulian rainan Kajeng Kliwon Uwudan. Di lokasine ento, suba ada ujan bales misi tatit nyander-nyander. Saksi makesiab mara ningalin muncuk pelinggih ane manggo aji tanah ulung. Sagetan, pesu adus misi api di duur pelinggih gedong penyimpenane ento. Saksi terus ngidih tulung, ada masih nelpon ajak pemadam kebakarane. Ajaka patpat armada pemadam kebakarane milu nyiam apine. Aget pratima patung dewi, pusaka, bunga emas ane masimpen sing milu kebakaran. Ulian kejadiane ento, pangempon Pura Dalem Puri Tabesaya rugi nganti 300 juta rupiah. Tim Bali Express ngelaporang.